Da'yietv Saa^mu^en 459 wuov pin sou. Nzaangc jieqv hoc dauh Ndaawitv caux Si^mbaa, 16 zaang. Da'yietv yiemc. Ndaawitv jiex ziqc mbong-ningv maiv go Me^fi^mbo^setv nyei bou, Si^mbaa, ken jienv i dauh buic jienv orn nyei lorh daaih buangh ninh. Lorh tor jienv 200 norm njuov, 100 ndunh a'ngunc biouv-nqaai, 100 norm nqaai gorng nyei biouv, caux yietc ndopv-mbuoqc a'ngunc diuv daaih. Da'nyeic yiemc. Hungh diex naaic Si^mbaa, Meih dorh naaiv deix ga'naaiv daaih zoux haaix nyungc? Si^mbaa dau, Lorh se weic bun hungh diex nyei biauv zong mienh geh njuov caux nqaai gorng. Biouv se weic gan nyei mienh nyanc. A'ngunc diuv se weic bun yiem deic-bung-huaang mau kouv nyei mienh hopv. Da'faam yiemc. Hungh diex aengx naaic, Meih nyei ziouv nyei fun yiem haaix? Si^mbaa dau, Ninh yiem jienv Ye^lu^saa^lem, weic zuqc ninh gorngv, Ih hnoi I^saa^laa^en Mienh zungv oix zorqv yie nyei ong nyei guoqv tuix nzuonx guei yie. Da'feix yiemc. Hungh diex gorngv mbuox Si^mbaa, Ih zanc Me^fi^mbo^setv maaih nyei yietc zungv benx meih nyei mi'aqv. Si^mbaa gorngv, Yie zorqv yieqv baaix hungh diex. Yie nyei ziouv hungh diex aac, tov bun yie caux hungh nyei nza'hmien, yiem hungh nyei nza'hmien bun hungh diex a'hneiv nzaangc jieqv. Ndaawitv zuqc Si^me^i zioux. Ndaawitv Hungh taux Mbaa^hu^lim wuov zanc, maaih dauh Saulo nyei cien-ceqv, se Gilaa nyei dorn, Si^me^i, cuotv daaih yietc binc yangh yietc binc zioux jienv mingh. Da'luoqc yiemc. Ninh zorqv la'bieiv zong Ndaawitv caux hungh diex. Nyei zuangx jien maiv gunv baeqc fingx caux mborqv jaax henv nyei baeng yiem ninh nyei mbiaauc maengx. zaaix maengx. Da'7 yiemc. Si^me^i ziouc yaac gorngv, Meih naaiv dauh ga'naaiv-waaic daix mienh nyei mienh aah! Mingh nqoi aqv. Mingh nqoi aqv. Da'8 yiemc. Ih zanc Ziouv jaauv win bun meih weic meih yiem Saulo nyei biauv zong mienh liouc cuotv nyei yietc zungv nziaamv, div ninh zoux hungh. Ziouv yaac zorqv meih nyei guoqv jiu bun ninh, meih nyei dorn, Apc^saa^lom mi'aqv. Mangc maah! Meih zuqc baaic mi'aqv, weic zuqc meih se daix mienh bun nziaamv liouc cuotv nyei mienh. Da'9 yiemc. Se^lu^yaa nyei dorn, Aa^mbi^gai, gorngv mbuox hungh diex, Fungx bun naaiv dauh juv-daic zioux yie nyei ziouv hungh diex. Tov bun yie jiex mingh hngaqv ninh nyei m'nqorngv ndutv. Da'10 yiemc. Mv baac hungh diex gorngv, Se^lu^yaa nyei i dauh dorn aah! Yie caux meih mbuo maaih haaix nyungc guin zuqc? Se gorngv ninh zioux weic zuqc Ziouv mbuox ninh oix zuqc zioux Ndaawitv maah! Wuov nyungc haaix dauh haih gorngv, Meih weic haaix diuc hnangv naaiv zioux zoux? 11 yiemc. Ndaawitv aeqv, gorngv mbuox Aa^mbi^qai caux ninh nyei zuangx jien, Mangc maah! Yie nyei cien dorn oix zorqv yie nyei maengc hnangv naaic. Naaiv dauh Mben^yaa^min Mienh sueih ninh zioux weic zuqc Ziouv heuc ninh zoux. 12 yiemc. Nziex Ziouv haih buatc yie nyei kouv naanc. Ziouv yaac weic yie ih hnoi zuqc naaiv deix zioux nyei waac haih winh bun yie duqv longx. 13 yiemc. Ndaawitv caux ninh nyei mienh ziouc gan jienv jauv mingh. Si^me^i yiem Ndaawitv nyei doix-ngaanc gan zorng, yietc binc mingh yietc binc zioux. Ninh zorqv la'bieiv zoi, ninh mbuo yaac nyau nyieh mbung faatv ninh mbuo. 14 yiemc. Hungh diex caux gan ninh wuov deix zuangx mienh ziouc taux Jor^ndaen Ndaaih kouv naanc. Ninh mbuo ziouc yiem naaic hitv kuonx. Mbienv nzuonx bung oc. Norm hoc dauh gorngv, Apc^saa^lom yiem Ye^lu^saa^lem. 15 yiemc. Apc^saa^lom caux I^saa^laa^en nyei zuangx mienh ziouc daaih taux Ye^lu^saa^lem. Aa^hi^to^fen yaac caux jienv daaih. 16 yiemc. Ndaawitv nyei loz-gaeng doic, Aa^kin Mienh, Husai, mingh lorz Apc^saa^lom. Husai gorngv, Tov bun hungh diex ziangh duqv maanc fuix. Tov bun hungh diex ziangh duqv maanc fuix. 17 yiemc. Apc^saa^lom naaic Husai, Meih hnangv naaiv nor ziepc zuoqv nyei zoux bun meih nyei loz-gaeng doic. Meih weic haaix diuc maiv gan ninh mingh? 18 yiemc. Husai gorngv mbuox Apc^saa^lom, Maiv zeiz. Ziouv caux naaiv deix baeqc fingx caux I^saa^laa^en nyei zuangx mienh ginv haaix dauh, yie ziouc gan wuov dauh yaac caux ninh yiem. 19 yiemc. Aengx maaih diuc yie horpc zuqc fu-sux haaix dauh, haaix dauh? Yie maiv zeiz oix fu-sux wuov dauh nyei dorn fai? Yie hnangv haaix nor fu-sux meih nyei diev? Yie oix hnangv wuov nor fu-sux meih. 20 yiemc. Apc^saa^lom gorngv mbuox Aa^hi^to^fen, Tengx hnamv mangc gaax, yie mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux? 21 yiemc. Aa^hi^to^fen gorngv mbuox Apc^saa^lom, Oix zuqc mingh bueix dongh meih nyei die liouh jienv zuov hungh diex wuov deix jaax-zeih auv, I^saa^laa^en nyei yietc zungv mienh ziouc hiuv duqv meih bun meih nyei die nzorng meih da'faanh gan meih nyei mienh ziouc henv jienv faaux. 28 yiemc. Ninh mbuo ziouc corng ndopv-liuh yiem hungh diex nyei biauv-ngorh gu'nguaaic. Apc^saa^lom ziouc corng jienv I^saa^laa^en nyei zuangx mienh bieqc mingh bueix ninh nyei die nyei jaax-zeih auv. 23. Yiem wuov deix hnoi-nyieqc Aa^hi^to^fen Caangh laangh daav nyei za'eix se hnangv mienh duqv Tin-Hungh nyei waac liemh Ndaawitv caux Apc^saa^lom taaih ninh. Caangh laangh nyei za'eix. Tov meih mbuo haaix dauh koi doqc haiz se laanh mbuox jiex laanh oc. Tin-Hungh ceix fuqv oc.